Hiche YouTube ana ve ho jouse avel in salam kahin bol kit un ahi. Tunia houlimna diu chu ahile mihem tamtah kipah tah a hinkho aman theilouna, alunglhah daina, chuteng le amachal theilouna hi ipi jeh ham iti ahile phat chesa a thil agel agel jiu ahi nom in ahi. Alunggel u amanchah ding banga mang thei talou phat chesa ho chu agel agel jing hi ahi. Hijeh a chu tunia ihoulim diu chu phat chesa a nakot chu kha in lang phat hung lhung dinga nakot chu hong in ti thua houlimna inei diu hi ahi. Amasapen tah in phat chesa a ikot chu ibola ikha ngai ham? Ajeh chu phat chesa a nakot nahon jinga ahile nalungkhelna ding thil tamtah namudoh ding, nalunglhah daina ding thil tamtah namudoh ding, nakisihna ding thil tamtah namudoh ding hi ahi. Hijeh a chu phat chesa ho a chu naum jinga ahile tu pet tah a naphat chu phatecha naman theilou ding, kipah tah a hinkho naman theilou ding, lunghelna a hinkho naman ding, ahiloule kisihna a hinkho naman ding, ahiloule lunghanna a hinkho naman ding, min nana suh lungphatmona ham, min nana demna naseisetna ho ham, ahiloule min nana joulhepna ho ham, hiche ho chu nageldoh ding, tengle navangsetna nahamsetna ho chu nageldoh a, lungna tah a hinkho naman ding, tua naphat chu phatecha namanchah theilou ding hi ahi. Sikul kakai lai uvin, hostel a kaloi ho toh kaumkhom uvin. Kaloipau khat chu class a jong hung nomlou, sikul kal a lah le absent ji ahitan ahi. Lekha jong sim nomlou a, tah chu mo um jing. Ahile ken jong nikhat hiti hin kadong tan. Golpa, ibola hitia hi naum jing ham? Class jong na absent tam val ta chu la em kati le. Ipi nasei ham, kalung ahel mong mong jinge, khosunga kium lai. Nilhah seh le kholai kilenga, sun dung teng le mihol a jong kiche ji a, ati. Chuphat chun ken jong kaseipeh in. Hiche laiya lekha asimnauva, hostel a iumnauva hi phat chesa khosunga kholai len ham, nunga hela nache ham, ahilouva ahile sun teng mihol a lou kon chu nagel nagel a ahile itia lekha nasimdoh lou ding ahi katipeh in ahi. Tuna kasei nom chu ipi ham tia ahile, phat hung lhung ding ho a thil gongmo leuva phat chesa a hinkho naman a, nalunggel namanchah a ahile itia nakalsonna namachal be theilou ding, chule thil gon phatah tah nagon theilou ding ahi ti hi amasapen a kahin sei hi ahi. Tengle anina a isei nom u chu ipi ham itile, phat hung lhung dinga nakot chu hong in, ti hi ahi. Mihem in tutah iphat man hi phat hung lhung dinga thil gonna a manchah ding hi ahi. Phat hung lhung ding hoa nangin kot chu nahon a ahile, nalunggel nasemthah ding. Idea jat chom chom. Itobang in hinkho kimang henlang, itobang thil kigong henlang le khonunga tu sanga kadinmun hi phajo ding ham? Khonunga tu sanga hi kanei kalam jong kanei be thei ding ham? Kahao thei ding ham ti chu nageldoh ding hi ahi. Chijeh a chu phat hung lhung dinga nakot chu nahon a ahile kal nason be thei ding. Tengle thil gon hoitah tah nagon thei ding. Nalunggel namanchah a khonunga dinga thilpha nakigondoh thei ding hi ahi. Tengle thanopna nanei ding hi ahi. Ajeh chu phat hung lhung ding ho ahung lolhin ding, lou bol min jong, tulai hin lou kabol in aga namu ding dan chu gel le chun. Lekha sim in jong tua lekha kasim ahin ajo tengle mi lolhing khat kahin hi ding ahin. Ahiloule business bol jong tua genthei jongle ka business bolna ajo teng kalolhin ding ahi tin. Na phat hung lhung dinga phattheibohna channa ding ho chu gel le chun tu pet tah a natoh jong chu nathanom ding ahi. Phat hung lhung ding ho gel a lungdon lungkham ding katina ahipoi. Phat hung lhung ding ho a chu itile thilpha nagondoh thei ding ham? Tengle nahung lolhin thei ding ham? Tua nadinmun sanga dinmun sang jo a iti nadin thei ding ham ti chu nagel a ahile kinepna nanei ding, thanopna nanei ding, kipana nanei ding hi ahi. Hijeh a chu tunia isei u chu ipi ham iti ahile, hinkho kipah tah a man ding nanom a, hinkho a lolhin tei ding nadei a ahile, phat chesa a nakot chu nakha a, phat chesa a hinkho naman man lou ding, nalunggel chu phat chesa ho gelna naman lou ding. Phat hung lhung dinga kot chu nahon a, phat hung lhung dinga thilgon neina a nalunggel namanchah a, phat hung lhung ding ho chu tu dinmun sanga hoijo le phajo a nahin man theina ding le nalolhin theina dinga chu nalunggel chu namanchah ding hi ahi. Tunia ihoulimnau, phat chesa a nakot chu kha inlang, phat hunglhung dinga nakot chu hongin, ti thua ihoulimnau ana ngaiho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.